jɔŋ dït. Ku jɔl a kɔc daai bï West Saint Michael, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, we cä ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku jɔŋ dït. Ɛn raan kääc kënë, an ye cɔl Ayaŋ Ajak Bɛ̈ɛ̈r. Ku kanitha wɛ̈ɛ̈t ɛn thïn ë köölë, ee Episcopal Church, ee tëdɛn yen wɔ ke duur thïn, wɔ kɔc jam tɔŋ thïn. Wɔ tɔ̈ America, ku wɔ tɔ̈ Georgia, ku wɔ jɔl tɔ̈ paan thiin cɔl Stone Mountain. Yen ka cïn wɔ thïn, ku kan kën wɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm röt piny, ku buk Nhialicda buk duɔɔr. Because Nhialic de pan nhial acïn raan dɛ̈, bɛ̈i kɔ̈k riëëc, ku bɛ̈n cïn riëëc acïn raan dɛ̈, ee cɔl yïn ke tïŋ kööl cït kööl. Ee yen ye tök yen Nhialic. Ku yen ë ke muk yïn wëi wään kööl, abï bɛ̈i ye kööl. Ku ka piɛth cï röt looi, ee yen yen ë ke ke looi. Anyiɛckë, anyiɛc raan ë wël, ku anyiɛcku bɛ̈n, man adë ke wɔ ka ye bɛ̈n piny nɔm tënë, ke cïn kë tɔ̈ ke wɔ. Ee Nhialic de pan nhial, yen ke wɔ bɛ̈i, ku yen ke wɔ luöi këriëëc ëbɛ̈n, ana ye nhial cï thaat ëbɛ̈n, ke ka lööm yïn. So acïn raan dɛ̈ lëu ku buk ya dhuɔ̈k lɛɛc cï tënë piny nɔm, ee yen, yen Nhialic Awäda. Gurku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Baba, wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, wun Abraɣam, wun Ithak, wun Jakop. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Nhialic kɔc piɔ̈u. Ka piɛth ca ke luöi wɔɔk ë pïïr yic surpassing human understanding. Tuɔ̈c cï wɔ tuɔ̈c Wën töŋdu Yecu Kërtho. Bï thou raan cï rɛɛm, ku raan cï wɔ. Wɔ kɔc ke tɔ̈u në juɔ̈ɔ̈ric. Wɔ kɔc ke tɔ̈u të rac. Go piɔ̈u kany në wɔ, ku ta tɔ̈u wɔ tënë të rac. Ee luɔida, luɔi rɛɛc ke piɔ̈thkuɔ. Cïn wɔ yï waan, ku yiëc ku rökï. Go thiɛɛk yïn kɔc piɔ̈u, ku tuɔ̈c wɔ Wëndu, bï thou, bï wɔ bï waar. Baba, yïn dhuk guɔ lɛɛc. Acïn raan ë wɔɔk lëu bï kööl cït kööl ë tïŋ. Even in the physical realm, acïn raan lëu bï kööl cït kööl ë tïŋ, të cïn ë ka jum de yï piɔ̈u. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Baba në kɔc cï jäl ŋar aköl. Acie rɛɛcden, ku ka cie piɛthden, ee köölden yen ë ke bɛ̈n. Ku kë cïn wɔɔk cä tïŋ kööl cït köölë. Ee bɔ̈ nɔm yïn, yïn Nhialic de pan nhial. Na cä wɔ cä tïŋ kööl cït köölë Baba, ku ka nyic ku wok kɔc ke piny nɔm kë cie riɛlda. Ŋɔ̈ɔ̈r wɔɔk, caath wɔɔk, nyuɔ̈th wɔ dhëldu, ku na cuk wɔ nhïïm kuɔ̈ɔ̈t kööl cït köölë Baba, ku buk ku yïn në yï nɔm yïn Nhialic pïïr. Ke yïn ka dhiac kë thiëcku, ba wɔ tuɔ̈c jɔŋ tënë yek. Bï bɛ̈n, bï tɔ̈ kenë wɔɔk. Cï man nyic wɔɔk ke, wɔɔk ke bɔ̈ piny nɔm tënë kë cïn kë nyicku. Wɛ̈t juk akucku. Aye yen ka yen wɔ yï thiëc Baba. Ke wëlkun ke acä lëu ba ke lueel të liu yïn. Ku acie wuurku acï lëu bï ke piŋ të liu yïn, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Yen yï cööcku in this gathering, ba tɔ̈ kenë ɛn, ku ba tɔ̈ kenë awuurku. Ba wël ba ke lueel Baba, bï ya dïïtku, ku bï mïthku bï ke piŋ Baba, because kënë ee miëth, ku yen ee ke miëth wɛ̈t mïth ëbɛ̈n, miëth de pïïr de wëi, wɛ̈tdu, wɛ̈t de Nhialic. Tiëm wɔɔk, miëth wɔɔk në köölë Baba, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Okay. So, na ye raan ë nyin bɔ̈ nhial, ku yïn cï gam mat, ke rin cä cä ke lueel nhial, an cɔl Ayaŋ Ajak Rɛɛr. David cök dït 1, yen ke cïn wɔ piŋ thïn, ku ka ba summarize, ku ke wäär ɛn ë cï abun ë cä yɔ̈ɔ̈k, man adë ke ɣɛn bï wëët ye köölë. So, ke wɔ naŋ one week bu nyic. Ku kɔc ke luaŋ, aye ka ben ke wëët, aye ke tuɔɔc biic ŋadï, email. So, na jël a yom Khamis, can ɛn ë tɔ̈, ɛn ë cï wëët, ɛn ë wëët, by the way, ɛn ë kɔc ŋiɛc nyic de wek, ɛn ë wëët Facebook nyin aköl kɔ̈k. So, ke ɛn ë cï wëët on Wednesday. So, it's time de jɔt. Na jël bɛ̈n Thursday, can bä rɔt jɔ juiir, taban ke bä wëët ëköölë, guɔ lɔ email de nyin, ku la email ayï, ku jäl ke gäär piny, ke ka ben ke wëët ye ëköölë. Na jël a yom Juma, ku la tëde luɔi, ku jal luel ka bä ke print. Ke la yök ke ye rɔm staff ke ca ke lööm. Ka ke cïn ke wëët last week, guɔ luel, oh my goodness, my time, but time, you know, only 16 hours. Guɔ ke jäl, ka ke köölë, guɔ ke jäl printed. Ku jäl bɛ ye thɛm keek bä ke mari, ke time akën dɔc ëbɛ̈n. Guɔ luel ke buk tök ka bä lööm, ma yen ke can buk tök lööm ye köölë. Malec, because kɔc ke Episcopal all over the world, aye wëët the same message. The same message yen ka yen ke wëët, message tök yen ka yen ke wëët piny nɔm ëbɛ̈n. But today, aca waar, but it's apiɛth nɔŋ wɔ bä dhie ya. Na ca guɔ piŋ ka cïn ke wëët kɔc kɔ̈k, ke ka piɛth. So, yen ke can wëët ëköölë can waaric. Acie, yen ke can waaric. So, ke ben wɔ piŋ thïn. Acuk tïŋ në kë aba summarize, ë kënë cuk kueen. Ë Bible, yen ke wɔ yen dhɔ̈l kerou. Nhialic ë wɔ yen dhɔ̈l kerou. Dhël piɛth, ku dhël rac. Ku jël Nhialic, jël ë wuɔɔk raan cath dhël piɛth yic. Ye raan ë ye ŋa? Raan cath dhël piɛth yic. Ku dhëlë, ë dhëlë ŋa ye, ë yïn cath thïn, abä lɔ gut të le yïn thïn, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c, acïn tëde yïn bä lɔ thïn. So, one way, one direction, ku bä lɔ kɔ̈ɔ̈c. Yen ke cɔɔk dhël rac. Dhël rac anɔŋ kärɛc ke tɔ̈ thïn, ku na cath thïn, ke yïn cath abä jɔl lɔ gut ëtënë. So, kë buk jäl kɔn piŋ, ee summary, ku buk tïŋ, dhël piɛth ye dhël yïndë, ku dhël rac ye dhël yïndë. Aluel Nhialic alueel thïthieei ënɔŋ raan cie cath në wël yiic, wël ë kɔc rɛɛc Nhialic ke yen. Thïthieei ënɔŋ raan cie cath, nɔŋ raan cie cath në wël le ke yen në kɔc rɛɛc Nhialic. Blessed is the one cie piŋ advice, acie piŋ advice ë kɔc rac. Happy is the one. mit piɔ̈u, ë raan piɔ̈u miɛt. Happy is the one cie cath riɛɛthden yic. Acuk ke piŋ his advice. Tëthiin ënɔŋ raan cie cath riɛɛthden yic. Because anɔŋ kɔc rɛɛc Nhialic. Ku yïn, ke kɔc rɛɛc Nhialic, anɔŋ advice ye kë ke lɛ̈k kɔc. But aluel Bible tëthiin nɔŋ yïn, yïn raan cie piŋ ke wël. Acï Bible acï lueel ya. Alueel tëthiin ënɔŋ raan cie kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc rac yiic. Raan cie kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc rac yiic. Blessed. Raan cie kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc rac yiic. Happy. Raan cie kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc rac yiic. And then, alueel Bible ya, alueel tëthiin ënɔŋ raan cie nyuc në ɣɔn ye kɔc cï piɔ̈ɔ̈th nyuc thïn. Ku ka lueel nɔŋ tëde cän ë nyuc thïn, ë thok Padaŋ, alueel ëlë, tëthiin ënɔŋ raan cie mat kenë kɔc ye Nhialic dɔl guöp. Raan, yen ke raan cath ë dhël piɛth. Ya, tïŋ ya. Adek. Ya, alueel tëthiin ënɔŋ raan cie mat kenë kɔc ye Nhialic dɔl guöp. Ë dhël, yen ke raan cath ë dhël piɛth. Ku ka cï Bible acï lueel yadë, ë raanë, alueel, ë raanë ë piɔ̈u miɛt në riëëu de löŋ de Nhialic. Ë piɔ̈u miɛt në riëëu de löŋ de Nhialic. Ku yekë cool, ku yekë cool ëtɛ̈ɛ̈n. So, raanë ë piɔ̈u miɛt ë löŋ de Nhialic, ë Bible aye kueer. Ë thaa kɔ̈k ëbën, ku ka cie dak, ë piɔ̈u miɛt. Alueel thoŋ English, alueel, "Blessed is the one that meditate." Yeah, meditate. Ë wën ë Nhialic. Ku cï bɛ̈n. So, raan, ë raan acath ye dhël piɛth. So, raan ë jäl thɔ̈ɔ̈ŋ, ë summary kë lueel. Raan cath ye dhël piɛth yic, ë thɔ̈ɔ̈ŋ raan, ë thök tim, tim cï com në wël riɔp. Tim cï com në wël riɔp. Alueel atim. Alueel akë cie dït ka cie nɔm. Bï gäk ke ye mɔ̈k mɔ̈k. Raan. And then, abï jäl lɔ to the end. Ku raan të ye lɔ kɔ̈ɔ̈th thïn, ë lɔ kɔ̈ɔ̈th të piɛth. Ë raan ë lɔ eternal life. Yen ke cɔɔk, ku raan cak ku bï rac yic. Ë opposite. Raan cak ë dhël piɛth. Raan acie löŋ ke Nhialic, acï ke ye meditate, acie a meditate ë löŋ ke Nhialic. Acie Bible kueer, ku ka cïn kë kɔɔr ku nyin. Acath ye dhël yic, ë dhël rac yic. So raan ë thɔ̈ɔ̈ŋ, aluel ka cï rɔt yiɛl. Raan cï rɔt yiɛl, ana bɔ̈ yom, ke ka bɔ̈ ku gɛu bɔ̈. Yen ke summary, yen ke summary, ë ke lueel Bible. So wok jäl. Nhialic de paan nhial ë wɔ yen dhɔl ke rou. Dhël piɛth ku dhël rac. Ku Nhialic de paannhial ee yï yiën choice, ee yï yiën ballot. Nhialic de paannhial acï kɔc ë duut. Acïn raan ye duut cin, ku acïn raan ye duut cök, ku lueel ëlä, lazim ba kënë ba looi. Ee jɔŋ rac yen ke kɔc duut. Jɔŋ rac yen ke kɔc duut, yen ke yen wëi ke piŋ ë raan cï duut ë joth ke rɛɛc. Yok wɔ cï ke duut ë joth ke rɛɛc. Jɔŋ rac anyic kɔc kɔ̈k ke wëi. Na ca nyan gam, ke ke yöör yïn, ku ka thaar kenë yïn, because cï kɔn ba dhil ë waar. So yen ke kɔc duut, ba Nhialic de paannhial ke kɔc duut. So kɔɔr ku buk nyic, alueel ëlä, ë löc ë këdu. Löc ë këdu. Ba lɔ bä tak ë dhël piɛth. That's good. Ke miɛt Nhialic. Ba tak ë dhël rac, ke ka lëk yïn ë dhuk ënɔm. But acï yïn, ŋadï, acï yï duut. Acï yï duut. So kënë nyicku man adë ke choice. Nyicku man adë ke ye choice. So raan cath ë dhël piɛth, yen ku lɔ raan cath ë dhël piɛth, yen ke bï ŋuɔ̈c a focus arëët. Raan cath ë dhël piɛth, yen ke ke ŋic ku piŋ. Aluel raan acie piŋ wël le kɔc rɛɛc Nhialic, kɔc rɛɛc Nhialic acie piŋ ë wëlkë. But akaar bä bu understand ë ma. Because ënɔŋ wɔɔk tënë piny, ënɔŋ wɔɔk tënë piny. Raan alëu bï bɛ̈n, raan alëu bï bɛ̈n, ku bï ku yöök yïn, ŋadï ba lɔ ku kënë looi, ŋadï loi ku kënë, ku bï laar kërac. Anɔŋ kɔc kɔ̈k alëu bï lɔ thukul, mïth ke raan tök alëu bï lɔ thukul. Lɔ mɛn tök le ku nyuuth ë facility ku ka piŋ ke lueel bï piööc. Ku mɛn tök ala jäl, acï lɔ facility ku ka lɔ tëde le rek thïn. So ke mïthkë aa different choice. Acï lɔ mɛn tök arɛ̈ɛ̈r ë facility, ku mɛn tök ë lɔ biic. Ku mɛn cï lɔ biic anɔŋ kɔc cï riɔ̈ɔ̈ŋ. Anɔŋ kɔc cï riɔ̈ɔ̈ŋ nɔm, ku luel abɛ̈n, lɔku, loi ku, ku yen ye cɔk raan yic. So wun atɔ̈ piny nɔm tën, kɔc nɔm mïth acä ke tïŋ, ku jël aa wei kat, wek cï röt ë tïŋ. But this is not the only. Acie yen ë töŋ kɔc riɔ̈ɔ̈ŋ nïïm. Anɔŋ kɔ̈k kɔc riɔ̈ɔ̈ŋ nïïm within. Anɔŋ kɔ̈k kɔc riɔ̈ɔ̈ŋ nïïm lɔŋ thïn. Okay? Anɔŋ kɔ̈k kɔc riɔ̈ɔ̈ŋ nïïm lɔŋ thïn. Cak cä lɛ̈k wek cak. Because why yöŋ yen kɔc na cïn Nhialic cï yen choice, choice piɛth. Ke ke choice rac, yen ka lɔŋ, ku abɛn wɔ piŋ thïn. Because kënë acie abac. Acie abac. Choice anɔŋ ka ye kɔc gëër nïïm lɔŋ thïn. And let me give you example. Let's say that yïn yïn cï lɔ tënë luɔi, ku lɔ raan de jɔl tënë luɔi, or anɔŋ raan nɔŋ kërɛɛc cï luɔi, okay? Anɔŋ raan nɔŋ kërɛɛc, anɔŋ yïn cï luɔi kërac. Go la bɛ̈n, bär, ku bär paandu. Aca bɛ̈n paandu, maybe looi yöŋ yen ee raan ë. Ku yïn cök, yöŋ yen ee raan ë yen aluöi kë cït. Raan yöŋ yen aluöi ë kërɛɛc. Then, anɔŋ röör bï bɛ̈n, ku akɔɔr ku piŋ apiɛth. Anɔŋ röör bï bɛ̈n, ku lueel në yïn loi kënë. So yïn, ë kë cï raan ë looi, looi ku loi kënë. Looi ë lɔ̈ŋ raan ë, lɔ̈ŋ dan, for example, ku lɔ̈ŋ moc. Lɔ̈ŋ bï ku thäk. Lɔ̈ŋ whatever. Loi kënë. Raan ë yïn advice, piɛŋ kë bï ka ke kuɔ. Yïn ka cɔl enemy. Okay? Because yïn cï röör ke rou. Yïn nɔŋ röör thok. Na nɔŋ raan de beri yök, ku lueel ëlë loi kënë. That's the enemy. So na jɔt rɔt, ku looi, ku loi kënë, ku yïn cï piŋ advice. Tëthiëëi yï nɔŋ kɔc cie piŋ. Aluel, tëthiëëi ë nɔŋ raan cie cak në wël yiic, wël ë kɔc reec Nhialic. Röör ë jam, ë röör ke reec Nhialic. Okay? So we need to hear this. It is important that we piŋ. Acie röördu. Ee röör ë kë reec Nhialic, ku kënë aye cɔl enemy. So duku löŋ thaa thok ëbɛ̈n, lueel, wäär cïn ŋɛ bɛ̈n, ŋadï da ba looi ku kënë guɔ rɛɛc. Ee kënë physical, ee lɔ̈ŋ physical. Whether ku alë bï bɛ̈n, kɔc, meth ku alë bï bɛ̈n, ku yöök yïn, ku luel, ba lok kënë looi, luel no, ku ca kɔn cï lɔ. Because arac. Ee kënë physical kënë, yen ke cɔl raan jam kënë yïn cï man jam ɛn, cï man jam jam wɔ. Aca ye rɛɛc. Good. Ke yïn, yïn cï rɛɛc. Ë wël ë kɔc reec Nhialic. Ba dun ë nɔm ɛn ë voice tɔ̈ lɔŋ thïn. Dun ë nɔm ɛn ye. Because ke kɔc ka lë bï jäl, ku lök voice bɛ̈n ë yïnɔm, ku bï ku lueel këde pɛɛi, ku looi kënë. Maanatu yïn, yïn cï luui. Acïn kë ca looi. Okay? Ke ka ke aa juɛt ke, because aa ke cï röt piŋ. Ake ca ke piŋ ɣɔn, ku man, nɔŋ en cï cän ke ya piŋ, aya nhiaar ba ke share kenë wek. Okay? Ago ya nyic, na nɔŋ röt jam lɔŋ thïn, ku lueel lë Majuk, lɔ looi kënë, ku ke nyic kë ye negative, ku ke nyic kë cï piɛth, kë dun looi. Ke kakë, ke ka ye wɔ bɛ̈n, ku cak ë gël piɛth. It's not always raan, it's not always raan bï bɛ̈n, ku bï jam kënë. But it can be enemy within. Aluel, so, tëthiëëi ë nɔŋ raan cie kɔ̈ɔ̈c në dhöl de kɔc röt. What does it mean, ba kɔ̈ɔ̈c? He's staying. It means, cï man ë tɔŋ acä piŋ man ë nɔŋ tɔŋ loi rɔt. Ku ke nɔŋ ka kɔc kääc kenë Hamas. Or, anɔŋ kɔc kääc kenë kɔc rɛc. They stay in a little këde, këde loi, ee kë piɛth, ku kääc wën kek. That means you believe ë kë loi. Ku yïn kääc wën kek ke kë lueel ke ee kë piɛth, even though rac. Ku yïn kääc wën kek ku lueel. Cï man ke wën thäärkë, ye ke cɔl Hamas. Bï mïth bï ke tɛ̈n wei, ku bï tiŋ diäk bï reec, ku bï mɛth teem röt. But aluel kën ë good, ku ke nɔŋ ka, kɔc kääc kenë yic. So, blessing kɔc cie kööl kenë kɔc yic. Okay? Blessed ënɔŋ kɔc cie mat, kenë kɔc ë Nhialic cɔl guɔ̈p. Anɔŋ raan wek bï jam, an kën Nhialic akën kɔn dɔl guɔ̈p. Ku en ka Nhialic ba jal dɔl guɔ̈p. Ku ka cuk na kɔc. Anɔŋ yïn raan lui kënë. Ee raan aluel wën Nhialic, ka bï lɛ̈k wek kɔc haleluya, ka bï cu wek kɔc haleluya. An cï tïŋ ka guɔ̈p. Because yen, anɔŋ cäŋde cä them ku ka nhiëër. Ku na lueel en ya, anɔŋ kɔcken kääc kenë yen ë dɔl, ka ye wël ke piŋ. But alëu ba lueel, acie jam ke kakë, ku Nhialic acä ye rɛɛc. Nhialic acä ye rɛɛc. Ku wën cie dɔl, ku, but, kë kaar bï lueel ya, na ye wël ke Nhialic rɛɛc, ku cï jat thïn, ku cï ke piŋ, it's like yïn dɔl. That's to me. Because ale yïn ku ka cï ke gam. So that is another way to identity. So, raan acie luui ë ke kakë. Okay? Raan ee raan rɛɛc bï luui ë ke kakë ke kɔc. Ee rɛɛc bï piŋ ë wël le ke yen, wël le ke yen ë kɔc cï Nhialic ke gam. Ee rɛɛc bï kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc rac. Ku ee rɛɛc bï mat kenë kɔc ë Nhialic. Ku raan ë looi, ë looi. How? Because ë Bible aye kueen lueel ɛn lööŋ ke Nhialic. Aluel, ee piɔ̈u miɛt në riëëu de lööŋ de Nhialic. So, raan ee piɔ̈u miɛt ë lööŋ de Nhialic, ku aye kuany cök. Ku ke ee cɔɔl ke tɛ̈ɛ̈n. Anɔŋ kɔc yïn ya, anɔŋ kɔc yïn ya. Abun, you okay? Anɔŋ kɔc yïn ya. Ɛn ɣɔn kënë Nhialic ɣɔn yïn, Bible acä kuc. Okay? Bible acä kuc. So, ɛn ë kuc lööŋ, lööŋ ake kuc ke, because Bible acä kuc. Ku ɛn ë cie tak, ë cie tak. An cie tak kë lueel Bible, ku an cie tak kë lueel abun. Ba na ye wäär, acï Nhialic ye köl, acï nyuɔɔth, acï ɛn born again, cï ɛn dhiëëth dhiëth jök. Alë wek, ë ka cïn kë tɔ̈ anɔm, në wɛ̈t Nhialic 24/7. Eh? This is true, ku ka nyiɛɛn bur. Thiëŋkë. Ee wɛ̈t Nhialic yen ke tɔ̈ ke nïïm ka thok. Ku ka ye kë nhiaar bï kueen yök lueel Bible. Anɔŋ, an bï naŋ kë cïï atheist man, acïn buŋ de cä kueen ë Bible ka ya kueen. So, wek kënë ee true. Ku na ye cool ë Bible, ku ye cool kë yïn kueen Bible, ke yïn, yïn ba cath ë yen tënë. Acie ye cït thel, ke ba tɔ̈, ku kɔc aa weak, ku aköl kɔ̈k yïn cie weak. Okay, so kënë atɔ̈, atɔ̈. But acan ba ya piŋ, ba ya kuɛn the Bible all the time, ku ba ya cɔl thïn, ee yï kon. Ee yï kon, ku na ca wën Nhialic cï nyic, ke jɔŋrac. It's not that cï jɔŋrac cï thel, cï wɔɔk thel. Ee kɔc yör, ku ke kɔc thel. But na tɔ̈ wën Nhialic, ke kënë, ka cï Nhialic lueel. Ku rɛɛc cï këde. So kënë ee true, ee true. Ku Nhialic de paannhial aye cɔl ë kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku na ca ya daai, ka lueel abun ke wël ke Nhialic, ku ca ya piŋ wël ke Nhialic, yïn, you are there. Ke yïn tɔ̈ ku tïtï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yïn, yïn cï wël Nhialic aca gam. Praise the Lord. Nhialic de paannhial, Nhialic kɔc piɔ̈u, acï la dhuɔ̈k ku jɔŋ yic. It means happy. Blessed is the one. Thïthii ënɔŋ raan. Happy is the person. Cie luui ke. But agut bä tïŋ. Ë raan ë thöŋ tim. Ë raan cath ë döŋ piɛth yic ë thöŋ tim. Tim cï com ë wëër yɔ̈k. Eh? Na cï tim com ë wëër yɔ̈k, what do you think ë tim? Ë tim abï cil, cie yen? Abï cil apiɛth. Ku ka luel a tim, ee luɔk në thaar de luɔk. Ee luɔk në thaar de luɔk ë tim. Why? Yen ye tim, yen luɔk. Pïu aake tääu, pïu aake tääu, atɔ̈ ë tim cök. Ku meide ë rɔt cuɔɔk të tɔ̈ pïu thïn. Okay? Ku jɔl aa të cïn ye com thïn, anɔŋ ë tiɔm piɛth, ë tiɔm piɛth. So ë tim is happy. Acan ka ken kɔɔr ke bɛ̈n, ben ke pïïr, ku ben ke luɔk, ake yen, cie yen? So, jɔlku tïŋ, aluel yïn, yïn dhatu yïn ke thöŋ tim. Yïn raanë, cath ye dhil piɛth yic ënë, yïn cï thöŋ tim. So, jɔlku tïŋ ka. Na ye tim, tääu rɔt thïn, aca kɔn cï rɔt bï tääu thïn. Akaar bä ya tim, yen ka bïn e piŋ apiɛth kë lueel. Because aluel Bible, ë yïn raanë acï tim. So yïn kaar bä ya tim. So, tim. Ë dhil piɛth en ciɛth en, acïn Nhialic, acïn en yen ke pïu. Okay? Because acath ë dhil piɛth. Yen ka cïn yen yen pïu. Ku tiɔp piɛth. Ben luɔth, ben cil, ku ben pïïr. Ku ka tɔ̈u, conditions ke bɛ̈n aake met. Yen ë tim. So yïn na jɔl ya tim, yen ke ye Nhialic luɔ̈i yïn, të ciɛth yïn, ë dhil piɛth yic. Ee yï bless. Okay? Don't miss this point. Ee yïn thiëëc, ee yïn thiëëc, të cä thïn ë dhël ke. Abï raan dɛ̈ bï lueel, you know, ka kuɔny de. Yen ke kë cï Abraham looi, yen ke kë cï Abraham looi. Abraham ɣɔn thiëëc yen, acï Nhialic cï lueel na cak ke ku lɛ̈k, ke yïn ba thiëëc, ke yen, të cä thïn ë dhël de Nhialic yic, ke yïn ba thiëëc. Ku kë bän ë thiëëc, yïn ba yen kuat cï liɛɛr. Abraham ë bï cath ë dhël de Nhialic yic. Go Nhialic go thiëëc. Okay? Thiëëc cïn ye thiëëc, acuk tïŋ man. Kuatde, yen ke ke cɔl mïth Israel. Because the promise, athiëëc ë cï Nhialic yen. So, raan ë cath ë dhël de Nhialic yic, ë piɔ̈u miɛt, ë yïn na ye tim wënë, cï man cï rɔt tääu ye tim yic, ku jël Nhialic ye luɔi ke ka piɛth ke cï lëk piɔ̈u miɛt. That's it. So happy, happy is the one. Raan ë cath ë dhël de Nhialic yic. Yen ë piɔ̈u miɛt. A blessing. Yen ë piɔ̈u miɛt. Blessed is the one. Raan ë cath ë dhël de Nhialic yic. Yen ke ke lueel Nhialic. Yïn ye bless. Nhialic ala bï bless kënë piny nɔm. Ku blessing, Nhialic de paan nhial, ke kakë alueel lui ke yïn, because acie cä la pur, ku acie cä kënë la looi, ku lɔ looi kënë. It's because yïn cath ë dhël piɛth. Can you believe bï riɔp ku cïn kë ca looi, yïn ë riɔp bas acän yïn cï lui kë piɛth? How good is that? Bï riɔp, because Majök ë gam ë wɛ̈t Nhialic. Ku cath ë dhël piɛth. Ku dhël amit piɔ̈u thïn ë yen. Ku on top of that, alui bless. Nɔŋ de kɔɔr ku nɔŋ Nhialic nɔm. Because Nhialic ë paan nhial, ë lɔ all the way and beyond. Acan ku wac amit piɔ̈u. Eh? And then acï jäl lueel raan, alueel, yïn kë cï thöŋ tim, alueel yïn cï, alueel tim, ë gäk yïn de gäk ya maŋö, acie nɔm. So, because of the condition, so, why yen ke cɔɔk ke cï Yecu Kërtho lueel? Ee kënë ë, Yecu Kërtho cï lueel raan wël ke piny, yeku ciɛth thïn, alueel ke cï raan cï run de buɔth në kööl nɔm. Cie yen? Ana cɔk yom cɔk bɛ bɛ̈n. Atia tia ku aŋuɔŋ gak wala, yeah, something like that. Alueel ke cï run de buɔth. Because raan ë akääc ënɔŋ foundation, foundation ë wël Nhialic, foundation ë Nhialic. Yen ke ke lueel thɛɛr. The same thing. But na kääc ë wël Nhialic, the foundation du atɔ̈ ke strong. Acie, you know, sometimes kɔc aye ke them. Kɔc aye ke them, jɔk ë bɛ̈n, acïn raan cï them. Kɔc ye ke them, ku cɔl ke kën ke them, aa kɔc cï ke nɔ̈k, cï ke tiaam. Okay? But na tɔ̈ ka cï wɛ̈t Nhialic yic, ë ka nyic, ca thel abɔ̈, ku ba kɔ̈ɔ̈c ku dhëlic. Okay? Ba kɔ̈ɔ̈c tïŋ la cï. Na bï Abï ku them yïn kë yök yïn, yïn la cam. Yïn kääc ku, yïn kääc. Të yɛn Yecu Kërtho, yen ŋeer de wël. Ke ka ye ke lueel, awäŋda ye bɛ̈n. Awäŋda ye bɛ̈n, awäŋda, is it like the flood? Awäŋda ye flood? Oh, okay, okay. Aya cɔl ye flood. So, löŋ ku ye flood cɔl. Okay. Okay. Ku nɔŋ Bor, you know? What about the Bor? Okay. Löŋ ku bï a Bor. Ba Bor bï bɛ̈n, bï Deŋ dït bï bɛ̈n. Ku bï, ku ye ɣöndu, ku ye ɣöndu. Na ye ɣön cï yï liɛɛt, ke ŋö loi rɔt? Ariääk cie yen, yen ke cɔɔk raan kuc wɛ̈t de Nhialic. Na bɔ̈ Catan ku yiëk, yï cuar nɔm, cuɛr nɔm, cuɛr nɔm. Okay? Ke kë lueel Bible. So wɛ̈t de Nhialic is very, very important. Ɣɛn Ayak, acï yak arëët. A Catan acä yak arëët. I'm telling you, ke ka ke acuk ke lueel ëbɛ̈n. A yiëk gun kɔ̈k, eh? An cuɛr aba rɛɛc tïtï, ku cuɛr ë ba rɛɛc tïtï. Na ye wäär ë ca wɛ̈t Nhialic tïŋ, Catan ka luel kɔ̈k kɔ̈k tïtï. Eh? Acï abël ya. Acɔl bɛ lueel ënɔn. Ka luel ë tëthiëëi ënɔn kɔc cï ŋö nhial? Kɔc cï cath. Thank you. Thank you. That's it. That's it. So, ë yen raan, aluel na cï jäl bɛ̈n to the end, të jël en, të cï en jäl bɛ̈n to the end, taban nhial akënë tɔŋ aye. So acïn kë ye jɔ̈ɔ̈r. So raan ë jäl bɛ̈n to the end. So raan yen ka luel aka bï jäl tääu në cin tuic de Nhialic, eh? Në cin tuic, cɔl, amen. Anɔŋ të cïn wɛ̈i kuc thïn. Man adë, ke kɔc aa yeke tek yic cie. Amen, ai lɔ cin tuic cie. Ku buɔɔth, ai lɔ cin cie. So, yïn raan cath yïn tënë, yïn lɔ cin tuic. Ku na lɔ cin tuic, that means eternal life, eh? Pïïr athɛɛr, yen ke të, yen ee raan kɔc. So, jɔlku bɛ lɔ raan cath ë dhërac yic. Ku yeŋö ye cï cath ë dhërac yic? Raan abï tïŋ. Ku buk piŋ apiɛth, can buk la tɔ̈u ke wɔ ye guys. Now, ë raan cath ë dhërac yic, ayen ëlä. Aba thɔ̈ŋ ëlä. Aba thɔ̈ŋ ëlä. Abï ciëër, let's say, wɔ lɔ Junub Sudan, okay? Anɔŋ kɔc tɔ̈ America tënë, ku anɔŋ kɔc tɔ̈ Australia, ku anɔŋ kɔc tɔ̈ Canada, ku anɔŋ kɔc tɔ̈ Europe. But wɔ dhiëth, wɔ kɔɔr bï jäl dhuk panda, okay? Wɔ kɔɔr bï dhuk Junub Sudan. Ku wɔ cï ke yiën dhɔ̈l kerou. Dhɔ̈l kerou, ku yïn bï lɔc ë dhëŋ kɔ̈k, okay? Wɔ lɔ Junub Sudan. Ee kënë an jam ë pïïr yic, physical life, physical realm. An cï jam spiritual. Cï jam ka ke pan nhial. Le yïn ku luel an dhëlë, ala Junub Sudan. Ë dhëlë, anɔŋ ë kou, nɔŋ ë kuɔth, nɔŋ ë karuɔt, anɔŋ ë cï ŋuɔt, anɔŋ ë cï Lëu bï yïn nɔ̈k dhël yic. Okay? Ë dhël yic, aluel ka nɔŋ yic kek kakë. Ku kek kakë aa tiit. Na looi, that's it. That's the end of you. Ku dhëlë, ë lueel, ku lueel ë dhëlë, aka lääu. Ë dhëlë, alë bï lääu Junub Sudan. Ë dhëlë, alääu yic. Na thiëëc week, ye dhël yïndë, ye dhël yïndë ba lööm? Yeŋa lëu bï dhël kɔ̈u lööm kenë dhël tɔ̈ ke ruɔt thïn jal cin ya? Nobody. Because ku nyicku, ke kakë, yïn le thɔ̈ɔ̈r, ku yïn le jam, ku yïn le guöör, ku kakë alë. Ë tɔ̈ wäär, wäär thɛɛr, taar pan Jiëŋ. Anɔŋ dhɔ̈l yeku ke piŋ, na la tëër panɛda, or bï kɔc ŋɛi lɔ pale. Go lueel, ka nɔŋ dhël tɔ̈ tëtï, aka nɔŋ nyan ŋö tëtë, alueel ka nɔŋ muɔny jur, alueel ke wä. Nyan Juan. Muɔny Juan. Nyan Juan. Nyan Juan. Nyan Juan. Thank you. Thank you. Nyan Juan. So, alueel, dhël, duni tek thïn. Nyan Juan tɔ̈ thïn. Believe me, acïn raan cï bï a tïŋ ë dhël. Nobody. Kɔc aa bï a tïŋ ë dhël cïn ë Nyan Juan. Why? Because ë ŋic yïn la thou. So, kënë ë cuk aa riɛl, acïn raan lëu bï lɔ thïn rac. Luel yen adun lɔ tënë, cän ka ka tɔ̈ thïn, in this physical realm, ee pïïr ɛn ë ke cïn raan. But why is it na luel Nhialic, ku luel adun lɔ ye thïn? Dun lɔ, dun cath ye thïn ɛn cï. Because ë dhël anɔŋ ë cï ë thïn rac, ku yïn bï thou. Ka cuk lɔ. You, why do you think that is? Why do you think? Oh, okay. Yen, ku piny nɔm rɛ̈ɛ̈r abï rɛ̈ɛ̈r thïn. Ku ka wën piny nɔm ka piɛth aa tɔ̈ në dhɔ̈l rac. Ku Nhialic ke ke, aa ke kɔɔr röl yic, na cï ke lɔ thïn, cï jɔ ke lɔ. Na kën guɔ lɔ thïn, ke yen ke rac, ke Nhialic në piny nɔm. Ke kueŋ ë ŋɔ̈ŋ, yen ke juëc kɔc dhal thïn. Na wään cï wo baai, ku kɔc ya kɔc Nhialic la, a kɔc cïn gäm, a kɔc ŋɔ̈ŋ. Ka ye päl kueer, kï kueer yen kɔc dɔc bäny, kï kueer bï nɔm, bï ke raan nɔm, bï ke raan nɔm, bï raan na ye raan nɔm, ke bï ke. Ku kueer ka cï Nhialic kɔc jam raan, bä lueel raan. Bä ke raan nɔm, bä ke raan nɔm, bä kuc look. Na jɔ ke raan nɔm, yïn, ke le bä kɔɔr, bï ke looi jɔŋ piny. So ka ka cï, ka ka nhiɛɛr bï nɔm ke, ku ka cï Nhialic nhiaar. Ku ka ke yen ke kuɛl piny. Ku kuɛɛr Nhialic wën ke kuany yic, bä ke däŋ lööm në däŋ. Bä ke däŋ yic ke tiit, bä tiit de ke yic ke kueer piɛth. Acie wën ë gam wok gut ë. Acïn raan dɔc gam rɛl. So wën acïn thɔ̈ŋ tiim, acie tiim ye cök wën yok ke be tiim luɔk. An ë tiim cï kɔc piny, en tiim däŋ ë piu nɔm diaal, en tiim däŋ luɔk yïn piny. Aa tiim cï piu nhial jɛn, acï piu cuɔl ë juëc në ke. Lakin en tiim nhial cï wun apiɛth ke däu cï en ŋoot piny. Ɣɛn ë tɛ̈n tɔ̈ raan cï nɔm, ɣɛn ë tɛ̈n ë nhial raan tɔ̈. All right. Well, thank you so much. Aca piŋ, ë kë cä buk lueel. Anɔŋ ka ye wuɔɔth geer, anɔŋ ka ye kë kɔɔr wɔ piŋ. Kɔɔr ku buk ke dɔc looi, ku buk ke dɔc yök. Ye dhël yïndë bïn ke yök thïn, wala ye dhël yïndë ka ye kɔɔr ba ke dɔc yök ë yen tëde. Ke kakë, ku ka cuk tïŋ man, kɔc dɔc bäny. Aye kɔc ka ke kɔ̈k kɔ̈k la lööm, ku or bï ke lööm, bï luui dhël luui. Cï man anɔŋ company tɔ̈ tënë man, aye company ke ke aa bäny luui. So, ku kënë acie dhël piɛth. Okay. we also have another reason too. Reason is the enemy. The enemy is another reason. It's another reason. And the only way. So because enemy, acï guɔ yɔ̈ɔ̈k ku luel, loi kënë, ku kuc wël Nhialic, ke ka loi. You do it. And then, what will happen? So, let me see. Let me see. Well, because what the enemy acuk tïŋ yɛn, because ka ke Nhialic acuk ke tïŋ. So sometimes because acuk tïŋ, ayok lueel, "That's okay," you know. Acïn kë lui yɛn. Acïn kë loi rɔt. Because Nhialic ë cool ë päl yïn ku yï puɔ̈l. Aka ye cɔɔl wun päl yen Nhialic cï puɔ̈l, abï cïn, eh? That's it, acïn punishment. Ku ka lueel Nhialic in the end, there will be punishment. Yï Adam kenë Kawa, ɣɔn tɔ̈u ke dom abiɛɛi. Ke cïn guur rɛɛc ke ye, kɔ̈k ke rɛɛc piɛth, cän nɔmden ë tak kë piɛth, ku ke Nhialic yen ke ye kë tak piny ka tɔ̈ kën ke. But what happened ɣɔn cïn Catan bɛ̈n, bï ku dhom ke, ca tïŋ, nɔmden ë rɔt waar, ku täŋden ë rɔt waar, because the enemy is constantly, akɔɔr bï ya wël ke piŋ ke. Bï ya wël ke piŋ ke. So, yen ke ke wɔ ca lɔ, but aluel Nhialic yï nɔŋ choice between Nhialic and the enemy. Yen ke ke kaar ka luel. Yï nɔŋ choice between ba piŋ ë wël ke Nhialic, or ba piŋ ë wël ke jɔk. Yï nɔŋ choice. Because acïn in between. Acïn in between. Na yok jam, wɔ kɔɔr buk kën dɔn looi be sura, acan ba dɔn nyaŋ kënë, or ba kënë dɔc yök, aluel Nhialic bär nɔŋ ɛn. Aluel kɔn seek the kingdom of God first. Kɔn ciɛɛŋ de paan nhial kɔn kɔɔr. Eh? Aluel ku ke ka ke abï ke yïn. Yöŋ cï rɔt looi në nɔm tim, kën yen kën. Tim ë yen. Ku yen ke cök duɔ̈k. Na ca pëth dhil Nhialic yic, ke ke ka kɔɔr ke kë, a yïn ke yïn. A promise. A promise nɔŋ wɔ. So, ke ka kë, akɔɔr ku ke ya piŋ. Buk Nhialic, buk kɔn bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku buk ke ka kuɔn kɔɔr ke kë, buk jäl piŋ. So, yen ë raan cath ë ye dhil rɛɛc yiic. Ë thöŋ ayiɛl. Okay? Ë raan ë thöŋ ayiɛl, because këden ye looi ëbɛ̈n, ë piŋ ë wël ke kɔc rac, ku ë cath kenë kɔc rac, ku ë nyuc, you know, kan ë reec ë raan ë kek, aye ke looi. Okay. Aye ke looi, ku ka cï kɔɔr wën ë Nhialic, ku ka cïn kë kɔɔr bï nyic. So raan ë thöŋ ë ɣön kɔ̈k acie tënë, ë thöŋ tim cï ruai. Ë thöŋ tim cï ruai, tim cï ruai yeŋö rɔt looi të cïn ë tim ruai? Kër cï kër yök cï lööny piny. Aniop. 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 Kër ë lööny piny. Ɣɔn tɔ̈ wɔ paan ë Jiëŋ, wɔ la kuany ë tim ben ke bï thɛ̈t. Luel kɔ̈k ka yak, but no, a ca ke looi. Ka ɛn ë maybe seven, eight, nine, okay? Ë të wɔ lɔ Kurithian cï lɔc. Ku lɔ, eh? Thank you. Tim thiëër. Ku jɔlku kuany këër tim tënë. Ku jɔlku ke bɛ̈i, yeŋö yeku looi, ayen ke thɛn, ayï cɔl mɛn cë, yen ke ya mac. Yen ka lueel Yecu Kërtho. Yen ka bï ya thök ye raan. Okay? Abï ya thök ye raan, abï ciël, abï lɔ mɛɛc, abï lɔ mac, abï. Can aye jɔk dɔc ruɔm wei. Eh? Aye jɔk dɔc ruɔm wei. Aye jɔk? Ke dɔc ruɔm wei. Aha, aye jɔk ke dɔc ruɔm wei. Thank you so much. Why? Because aca piny rac. Ake thöŋ ayiɛl, ayiɛl, nyicku, ɣɔn na cï rap, cï ke jäl, eh? Aiwa, cï ke kɔɔr, ku kɔ̈m keek. Alë ka jɔ thiëëk, cë yen, an, aya kan cï thiëëk. Eh? Ku an, ca yiɛl aya tïŋ ke jäl. Okay? Ayiɛl ë jäl. Rap, ke ka yok ke looi. Ke ka yok ke thaal, ke ka yok ke cam. It's good. Okay? But ayiɛl, ayiɛl ye pek ënɔ. Acïn value. So ayiɛl, aköl ku ke yen ŋö kony mac. Aye bɛ̈ ku kuɔɔt ënɔ ku kony mac. So raan ë thöŋ ayiɛl. That's the end. Yen ke thök ë ye raan. Na jɔlku bɛ̈n into our conclusion. Nhialic de paan nhial, yïn cï yen dhɔ̈l kerou, you have been given two parts, yïn cï yen dhɔ̈l kerou. Ee raan töŋ ë chosen, everybody, yïn cï yen dhɔ̈l kerou. And you choose, okay? Yïn bï lɔc, agut cï wek kɔc tɔ̈ Facebook nyin, wek bï lɔc. Ku lönydu, ee yïn yïtök. Okay? Alueel Nhialic de paan nhial, yïn cï bï lɔ kɔ̈ɔ̈th nhial luk nɔm, because alueel ke kɔckë, ayeke la luɔk wei, cuk piŋ ënɔ, ayeke la luɔk wei, because ë luk. Okay? And not only yeke luɔk wei, ke kɔckë, alueel kɔc piɛth ku kɔc lec acï mat. Okay? Yen ke conclusion acï mat. Why? Because kënë ë dhil de lööm ëlë, ku kënë ë dhil de lööm ëlë. So, dhëldun bï la piŋ, yen ke dhëldu. Acïn mat kɔc. Cath dhël rac, yïn la dhël rac. Cath dhël piɛth, yïn la piŋ dhël piɛth. Acïn in between. Yïn cï yɔ̈ɔ̈k aluel aba lɔ. Ku këdun ca lɔ yen ke tëdun bï la piŋ thïn. Yïn cï ber ba dhuk ciëën. Të cïn ɣet tëtï, but ëmɛn yïn ke ba dhuk ciëën, all of us, wɔ lɔ buk dhuk ciëën ëmɛn. So acie too late. Acie too late. Eh? Yeah. Aiwa. Cïn, na ye cath të dhël rac, ëmɛn ke yïn duɔ̈c. As long as ŋot yïn ke yïn pïïr, ka na thou, ke yïn ŋot yïn cath të rac. That's it. Okay? Yen ka yen ye lɛ̈k wɔɔk, miäk kööl acie kööl. So it's best ba lɔc, ba cath ë dhël piɛth ë ye kööl. Ku na lɔ kɔ̈ɔ̈c cï adë Nhialic nɔm kɔ̈ɔ̈c ciëën, acïn argument. Eh? Luel aku ca tɛɛr, cie ka kuɔn yok ke looi tënë raan tënë piny nɔm, leer ma ka nɔm. Ee, kënë ke looi ku ye ŋa yï caatu? Eh? And then you get away with it. But judgment, acïn getting away, acïn, you. Ka ca ke looi aye ke nyuɔ̈th bï ke gɛ̈th ënɔn acïn matter. ayeke tïŋ. Kɔc kɔ̈k dhatu, they might not even have a chance. Abï a lɔ ke lɔ ku alɛ̈k ke nyuɔ̈th ke tɔ̈ thïn. So, Nhialic paan nhial aye kɔɔr, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th wël, ku buk bɛ̈n ë tëde. The two parts, depending, na nɔŋ këdun cɔl yïn cä cath ë dhërac, ke yïn luɔi yïn nɔm Nhialic, ku thiëëc yïn këdun. Na cath ë dhël piɛth, ke dhiac kï ye Nhialic ye thiëëc, ke dhiac ke ye yï ŋɔ̈ɔ̈r, eh? Ke dhiac kï yïn cath ye dhëldun, ke there is no turning. Nhialic de paan nhial acïn kë kɔɔr nɔm wɔɔk, cïn kë kɔɔr nɔm yïn, ku acïn kë kɔɔr nɔm ɛn. Because këriëëc ëbɛ̈n aye lëu luɔi ëtök. Okay? Kë kɔɔr nɔm yïn, ku nɔm ɛn, ë piɔ̈ndu, ë piɔ̈u wël. Ë piɔ̈u wël, ku ba dhuk ë cieŋ piɛth ë Nhialic yic. Yen ka ye Nhialic de paan nhial kɔɔr, ku ba dhuk ba la cieŋ wën yen. Nhialic de paan nhial acï lëu bï raan cath, ku kuc cath, cï rɔt lëu. Because aluel ë piɔ̈nde, aŋicku piath ë piɔ̈nde, ku lɔ yïnde, ku nhiëërde, ku ka piɛthde, en ke të cie raan thïn. Acït man ë na nɔŋ këdun looi man ë ba wundu yïn, ye wundu kuɔ̈c yïn? Cï kuɔ̈c. Same thing. Nhialic de paan nhial, can nhiaar wok, ë cak wok in his image, ë kɛ̈ɛ̈rde, because wɔ ye kakë, ku ka nhiaar wok, ku kɔɔr buk nhiaar, ku buk dhuk ë ciɛɛŋ piɛth de yic. Aya lueel de an bï kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Cuk leec, wɔ nhial leec, nhial në ka lueel. Yen, cuk kën ë kɔɔr ë bɔ̈ rɔt jɔt nhial ë piɔ̈n ëbën, ku bɔ̈ ëbën, ku cï wɔ piŋ ë buk, ku kën ku kën ku de wël ke. Ye wël ke Parasai, jam ë ke dɔl aya ke bï na kɛɛk ke. Ku teer ke Parasai, ku thiëc. Yïn, ye löŋ dït ë lööm yic, ku luel ba nhiaar, ku ya nhiaar, ku löŋ kueen, ku löŋ kueen, ku täŋ ku bɛ̈n. Löŋ de röm raan ë nhiaar, ku löŋ kueen, käŋ ke röm ka lieu, ke bɛ̈n ke röm ka lieu, ku cï röm de wak piny. Ku jël thiëëc ye wën raan, ye wën ye cï ye wën ya cɔl ŋa? Go lueel ke wun David. Go lueel ke David cɔl Bɛ̈nydït. Ye wun David ke wun David ba cɔl Bɛ̈nydït. Ye lueel kën ye rɔt lëu dï? Kek aa ke thou wën bï ya kuc ba teer, tɛ̈n yïn kën abë lueel ke wun David, ke cie wun David. Ke kek aa bï kɛ̈ɛ̈r ke kɔc. Ke ke cɔl teer kɔc ka cath wun ye dhul Nhialic, ku ke bï tuɔɔc through Bible. Go ba gam Nhialic, ku ba ŋic na wun Nhialic, ku Nhialic tök. Ku ba raan, ke ba raan nyuc ku bï. Yen aa Nhialic ë tök ke wɔ, ku wɔ röt thɔn nhial, ku Nhialic ku kɔc. Yïn dam jɔ yïn ë bɛ̈n ku bä tääu. Ai wɔ, ai wɔ Nhialic. Aca tääu, aca ke röt bï wɔ kuɔny yïn ku wala. Tiaŋ tïŋ YouTube. Na liu bï tääu juaar bï nɔm ageer.